di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé daudaun akompaña hela Tatoli Atuál, atu informa ba ita-boot sira katak ohin Prezidente Repúblika José Ramos Horta partisipa serimónia asinatura deklarasaun entre governu, traballadór no família, ne'ebé realiza husi Sekretáriu Estadu Formasaun no Empregu. Nune'e maluk sira, atu hatene informasaun kle'an, mai ita bá akompaña hamutuk. Priviléjiu ida atu hamutuk ho ita-boot sira iha serimónia importante ida-ne'e, ohin momentu orgullu ida. Signifikativu ida ba traballadór sira atu hahú sira-nia viajen ba Austrália. No mós ba família sira ne'ebé apoiu ona sira iha jornada ida-ne'e. Ba traballadór sira, parabéns. Hetan selesaun ba eskema PALM nu'udar konkista signifikativu ida. Prosesu ne'e kompetitivu. No imi-nia susesu refleta imi-nia servisu maka'as, abilidade, determinasaun, reziliénsia no prontidaun atu reprezenta Timor-Leste iha rai-li'ur. Ita-boot hotu tenke orgullu ho saida maka ita-boot realiza ona. Austrália valoriza tebes ami-nia parseria ho Timor-Leste. Mobilidade laborál sai hanesan ezemplu di'ak liu no prátika husi parseria iha asaun. Desde 2012, mobilizasaun traballadór sira ba Austrália liu ona 25.000 maka halo ona viajen ba Austrália liuhusi programa mobilidade laborál. Austrália sente orgullu atu servisu hamutuk ho SEFOPE, hodi kontinua haburas oportunidade hirak-ne'e. Hamutuk ita fahe ambisaun ida atu habelit partisipasaun loke dalan foun, no traballadór sira fila ba uma ho abilidade, esperiénsia no oportunidade foun ne'ebé fó benefísiu ba sira-nia família, komunidade no Timor-Leste nia dezenvolvimentu iha futuru. Sente kontente tebetebes, sente priviléjiu no onra boot ida. Depois de simu mandatu durante tinan tolu, ohin Na'i Prezidente bele hamutuk ho ita iha fatin ida-ne'e, hodi akompaña programa mobilidade laborál ba Austrália nian. Ohin ita iha ona, iha até data, ho 135 ida agora, ita iha totál traballadores ne'ebé maka bá servisu iha Austrália, ho totál 25.366 pessoas. Nia objetivu maka atu bele estabelese akordu parte traballadór, família traballadores ho governu. Ida-ne'e importante tebetebes, tanba ita haree katak traballadores sira ida ne'ebé maka sai bá servisu iha li'ur, ita presiza fó mós motivasaun, presiza fó mós orientasaun, atu nune'e wainhira sira hala'o sira-nia misaun iha Austrália, iha Koreia, iha Japaun, Nova Zelándia, tenke tuir duni kontratu ou prosedimentu ne'ebé maka parte Estadu Timor-Leste estabelese mós ho ita-nia nasaun sira ne'ebé maka ita halo ona kooperasaun. Timor, konforme Banku Sentrál hatete, iha 2025, 210 milhões de dólares. Ne'e, bom, tebes, hori ita-nia PIB, ita-nia populasaun. Ita hahú, bom, iha tinan 2000. Traballadór sira imigrante iha mundu ne'e kontribui ba mundu. I rai balu la moris se la iha traballadór estranjeiru. United Arab Emirates, populasaun UAE, 10 milhões. Populasaun be UAE nian de'it, 2 milhões. 8 milhões ema estranjeiru. Mas rai ida pasífiku, loos, hotu-hotu hatene. Ita hotu tenke servisu di'ak, dixiplina, para rai ne'e bele iha estabilidade. Entaun, sira hotu-hotu defende rai be sira ne'ebá. Portantu, nune'e, iha Austrália ne'ebá, vida foun, servisu todan, manán di'ak, osan di'ak. iha protesaun oioin, tanba Austrália, governu Austrália naran Labor Government, Australian Labor Party. Entaun sira hatene, buat sira hatene ne'e mak ne'e, direitu traballadór sira. Trade union ne'e boot, ne'e naran Australian Council of Trade Union, ACTU ne'e, ne'e baze Labor Party nian mak ne'e. Portantu, ne'e lalika ta'uk, ne'e sira-nia lei ne'e proteje ema hotu-hotu. La iha ema ida ke la iha protesaun iha Austrália. Servisu di'ak, ha'u lalika hatete ha'u-nia família, tanba ne'e imi bá tanba ida-ne'e, tanba família. Depois, sei fila mai. Tinan ida rua tan empregu sei barak iha Timor. Kompañia Japaun loke be fábrika, konstrusaun navius, ruahi boot ne'e. Iha 2028, konforme sira planu, naviu primeiru sai ona. Naviu boot, loos, hanesan Nakroma lae, boot liu. Bá to'o Áfrika, bá to'o América do Sul, bá ne'ebé. Sira to'o 2028 sei emprega ona 4000 trabalhadores. Enjeñeiru, tékniku, administrasaun, ou traballadór be non-skilled, ne'e. Servisu to'o ona, servisu maka'as, dixiplina. Respeita sira-nia kultura, sira-nia lei. Se komportamentu di'ak, seluk sei tuir imi. Labele fila i la hatene inglés. Tenke aproveita estuda inglés. Depois fila mai, depois bá servisu otél ruma, ajénsia viajen, sira-ne'e, kompañia sira-ne'e, etcétera. Prontu. Manán ita bá, ah, não, señora feto ke ko'alia, manán esperiénsia, manán dixiplina de traballu, étika de traballu. Ne'e mak ha'u-nia argumentu, ne'e. La'ós de'it manán osan. Manán osan importante, imediatu. Maibé mós manán esperiénsia. Segundu, ho rai-osan, loron ruma ho esperiénsia fila.